Bautang banyak ko, Tek, eh. Sakik paruik den, Tek. Masuk angin den, Tek. Atu baliak. Kan itulah nyo, Tek, ko. Ha. Mama ka diapoan nyo, Tek, lah ko. Nah, iyolah. Iyolah, lah, lah. Kan itulah. Andak jitu doh, Tek. Bapak je lah ka nan lain dulu, eh. Ah, jadi. Ado bako jitu, ah. Ah, iyo. Kama, Tek, dek mambaok tas? Mambaok tas den, buka indak, tasarah den. Oh, ganjil, Tek, ko. Eh, dupo. Eh, sia namo ko cako piak? Ni nampak batak tu, nak. Eh, Kak, boleh aku numpang tanya, Kak? Oh, boleh lah. Nak, yang namanya Kak Ida sama Kak Ima, tahu kah, Kak? Kalau Kak Ima tadi nampak sama aku. Ah, tanya dulu ya. Bisa bahaso Minang ndak? Sangenek-ngenek bisa, Kak. Ah, bahaso Minang aja lah kau. Itu, Kak, pinjamannya udah banyak, Kak. Cuma tiga kali dia bayar baru, Kak. Coba tengok. Yang satu 5 juta, Kak. Yang satu lagi 2 juta, Kak. Astagfirullahalazim. Baru tiga kali dibayarnya, Kak. Tolonglah, Kak. Di mana rumahnya, Kak? Jadi, Pak, utangnya banyak? Iya. Di mana rumahnya, Kak? Kalau rumahnyo di bawah. Di bawah, Kak? Biarlah aku tengok dulu ya, Kak, ya. Ah, iyolah. Pening kepala aku, Kak. Pening. Ya, lah, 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 lah. Ya. Ya. Permisi, Kak, ya. Ya. Kama, Kak? Oh, Bu Batak, tolong kami. Dari ma Kak santa tu? Baliak dari mancari urang ka pai ka sawah, ha. Ah, tu? Ah, tu. Ndak dapek deh. Batanyo cako lai ado, nyo pitih kalua, nyo ndak namuah nyo pai sawah awak deh. Eh, kalua pitih tu ndak boleh. Ndak namuah nyo pai lai. Ah, itu ah, Bu Dewan. Ah, iko ko mah, ha. Ha. Oh, mancari Tek Ida jo Tek Imah lai ado nampak? Oh, lai cako. Ah, di ma nyo nampak kini deh? Oh, antahlah inyo, keceknyo nyo ko nyo kan pai maningga nagari nyo. Apo tu? Utang Batak manunggu. Ha. Dari cari-cari dek Batak. Eh, ndak ado basuo. Oh, baik. Ya, iko koma ka diantan ya, Tek. Wah, kebetulan BPNT kalua, PKH kalua. Jadi, ambo selaku petugas bansos, paralu pulo maantan surek panggilan ko ka inyo, sabab pitih ko harus diambiak baisuak di kantor pos. Oh. Ndak, oh, dah di ma nyo, Kak? Yo, inyo cako lah, po. Ih, ndak tahu wak lai, deh. Nan Tek Ida jo Tek Imah ko biaso di pajak sia nyo duduak? Ah, di pajak Reno agaknyo. Pajak Reno? Yo. Pajak Reno nan di Kelok, deh? Ayo, dakek simpang SD. Ah, di dah baitu, deh, kalau lah basobok, deh, Tek baoko. Tek kecek an baso ambo mancari, deh. Jadi. Ayo, dah baitu, deh. Wak langsuang lah baju wak dulu. Tek jadi ka heler tu nak ko? Iyo. Rancana ko ka pai mambayia utang tu nak ko. Eh, lai bautang pulo tu? Weh, bautang, tapi ndak ka Batak doh. Oh, baitu. Batak tu 10-15 di tori, eh. Patu utang si Kak Imah dek banyak kiro. Ndak, baliak koreh nan baco ka Batak, weh. Yo, balah. Sakik ati wak dek raso, weh. Ayo, bia ajo lah, nan jaleh kini ambo carilah dulu Tek Ida jo Tek Imah ko. Ah, iyolah. Ah, dilah, Tek. Yo. Bukan durasi ni. Bukan durasi waktu lah. Dikaja-kaja utang, Wak. Ya kan, itulah nyo, Tek. Angkat kaki, Wak, nak. Ah, iyo gitu. Lalu alah gitu, banyak, Tek. Jadi juo, tapi baik ndak baik, pitih harus baralu. Iyo kan, itulah nyo, Tek. Kalau bajalan kaki ka buah lain, nak. Ndak tahu lo mun di kampuang dek utang ko nyo, Tek, lai ko. Jadi itulah. Ndak jadi itu doh. Kito carilah urang untuak nyalang pitih kito kalau buat lai lah. Jadi. Alah, Tek. Ah, ko alah ya. Ayo. Ayo ka lari juo, Wak. Apo lah? Ka pangkalan kito ado karajo gambia. Ayo, ndak baa ni. Kami mancari untuak ka nongkos juo, Pak. Ah, capeklah. Sabalum Batak ka tibo, mau lah kito lari. Ayo, ndak tolong apo Batak urang. Eh, di sini kalian rupanya, ya? Jangan Janganlah galir-galir kakak bayar utangnyo. Kak, kan dek alun ado piti. Kalau lah ado piti dibayia. Tadi lari-lari kakak tadi. Eh, ndak lari doh. Nah, kenapa kakak? Udah seminggu kakak tak bayar nih. Kok dipanjang aja, Pak, Kak? Kakak lagi. Udah datang rupanya kau. Yo, kok dipanjang aja banyak, Kak? Panjat, panjat kata kau. Yang ini aja belum dibayar lagi. Panjat kata kau. Galir kali kau. Bukan galir, Kak. Dek piti tu alun ado. Ini utangmu aja 5 juta belum dibayar. Tiga kali kau bayar baru. Galir, Tek. Apanya, kakak? Kalau duitnya ndak punya, gimana? Ini nak mau bayar utang. Itu katanya kakak mau kabur itu. Kabur, kabur, kabur. Ai, cepat kabur. Walaupun nyawa kau ambil sekarang, kuserahkannya. Hah? Tapi duitnya tidak ada. Iya, jangan hilang lah, kakak. Tak hilangnya aku. Rumahku masih di sini. Iya, rumahnya di sini. Aku cari kakak hilang-hilang tadi. Ya, tadi memang hilang aku. Nih, hilang dia kan? Rencana mau hilang, ha. Mau hilang, ha. Nih, lihat nih, ha. Mau lari kalian? Iya. Rencana, Tek. Eh, Pak, Bu Dewan ni kau cari kalian. Ah, ni, Tek. Piti kalian kalua. Alhamdulillah. Tak jadi lari doh. Tak jadi lari doh. Ah, agak tenang hati Batak sedikit ya, sedikit ya, Bu. Alhamdulillah, ya, Tek, yo. Pandai kami mambucok mikro ko sabana. Dah siko je lai. Ah, lai siko Tek Ije, Tek Imah, bah. Ah, lai. Ada Bu Dewan kan? Ah, ko manyampaiannyo supa BPNT di Petaha ambiak piti kapos. Ande, iyo bana tu, Bu Dewan. Ah, iyo bana, apo lah, ado supa ado. Ah, kan? Imah. Cairnya uang kakak, bayar utang ya, Kak, ya? Nantilah, Bu Kapten. Tengoklah, Bu, berapa uangnya tu, ha? Berapa, Bu Dewan, cairnya? Jumlahnyo ndak seberapa. Kalau buliah tahu, ai ko nan tajadi, baa kasus ko? Ini, Bu, dia utang sama aku udah lama, Bu. Baru tiga kali dibayarnya. Jadi nan bautang Tek Ide jo Tek Imah ko? Iya, Bu. Tek Ida ko nyo toke boreh, baa lah bautang pulo? Barangkut, barangkut. Oh, barangkut. Jadi kalau boleh tahu lah lamo lo nyo bautang ko? Udah lama, Bu. Kalau saya nggak banyak-banyak ngasih, Bu, cuma 10, 15. Mako kalian bautang tu jan banyak-banyak ko. Batak kalian tariak. Bedanyo tu 10. Ai ko lain lo gaya mampen piti, baa lo carito ko? Cair uang dia, cair. Cair uang dia, cair. Jadi, etek ko baa lah manyanang-nyanang tas, baa carito? Yo ka barangkek tu sadio, cako. Oh, berarti basobok pantun MC, cako.